Pini aberta paklang pon prang kardong karbiang long. Tiken news kelang arada tumaphan nili berta than bang phi rubjili kro pipensi aberta nang paklang pon po. Pini pherang ke pen ang palya berta arjupon pamisina. Nilip MSC ke parlo koila mati wo fong asar arong along sikaterang pi ahem ningkan hini ke thom lengdat apita PMAYG ahem kikimpi ke patang detja phan thangnat angring avelang jongpon me nilip blok asai hem do koka phita sorkar pen kipi ahem so PMAYG ahem kelang ke pangkhre blok gram sawok je video atum do koka phita non puta sikaterang pi ahem ke patang detja aphan thangnat angring avelang kontraktor si ke chokche mamate je igram sawok atum lo puta arjupon me alam lo karbi anglong CEM tuliram rong hangkaning je alam ke patepek ason mandet binong lo athe langdam me nilip PMAYG ahem ke patang pon pe dupik lang labang so along ke nilip ahawar kachari pon MSC VDC atum lapuson asai sorkar pen kipi along kachelang dunang ji kinang soddo binong Hilary Tiso report Tiken News. Nilip Development Block ke parlo angkang koila mati ahawar ilongwet PHE do bonta saipuatum kaiki kelangwer kawe ajoine radatum langkelong dun atotte langke kadukavita kinang sotlasi kaiki ta radatum aporateng pen langkelong dun verja phan ke AC pen kedam tang pining pen ningkan thongkep so se aprang labang so arong kijon alang awar sai pilo bonta halaso ahut ke kadoka we doning koira pho thongkep malom si laso awar sai chodeng dun longchot bonta non pining surhinira inkoira isi jangmi acheklo malom pen KAC pen jal jivan mission scheme hin pen Rahul Saha aphan contractor arpu PC rata tuma phan pipe alangpong aphai ke pabat pon pharo isira inkoi adon aphan edon pen pipe alangpong ahem along an kijon alang awar sai pipon lo bonta non barikha apor lang thelang pleng abotar ahut arwe jangpo langpong arlo akiter abun sangti inghan chingthang po lang chelengun epo arni sinini anta langlong le lang kaike kelong verji pulote ladak saipu atum bangke thomdo arpu ke pekdo latum kachelang vernangji arpudo bontan non ason pulote ning chithemove ratatum pensi kaiketa kanghino adim anta claim nang bom pusi ratatum nang chethan Hilary Tiso report Tiken News. Tiken News pen pini aberta kuansi kangton ponlo kardong.